Rerahinan jagat Panyepian warsa Saka 1941 majanten sampun nampek. Yadiastun salami arahina punika samian parikrama kaandegang, majanten nenten jagi ngicen pawesana kaon majeng ekonomi Bali. Rikalaning rerahinan Nyepi kapastikayang ekonomi Bali kaandegang. Parindikan punika kakantenang nenten ageng pawesanaipun majeng ekonomi Bali. Pangurati ekonomi Made Artawan maosang, pakeling pamargi Nyepi puniki kayuktianipun ngicen pawesana becik majeng Bali, pamekas majeng palemahanipun. Bali jagi prasida ngirangin polusiipun. Tios ring punika, pawigunayan bahan bakar ring Bali prasida kakirangin salami arahina. Punika taler ring distrikipun. Akademisi Universitas Warmadewa puniki ngwewehin, mapaiketan ring pariwisata, malarapan antuk pamargin Panyepian puniki majanten jagi ngicen pawesana becik majeng Bali, santukan usaha akomodasi perhotelan jagi prasida makarya paket majeng pamargin Nyepi. Yadiastun asapunika, Made Artawan ngaptiang, paket Nyepi sane katanjung majeng wisatawan nenten mamuruk majeng pamargin Catur Brata Panyepian. Tentunya, kalau kita pandang dari sisi ekonomi, kerugian-kerugian aktivitas bisnis hanya satu hari itu, ya, saya pikir tidak berpengaruh banyak atau tidak berpengaruh signifikan terhadap, apa namanya, aktivitas ekonomi. Tetapi dampak daripada Nyepi itu akan jauh mempunyai dampak yang lebih positif. Dampak positifnya adalah satu, di bidang lingkungan, jadi tidak ada polusi selama satu hari. Yang kedua, dampak positifnya adalah pemakaian bahan bakar, tidak ada aktivitas kendaraan selama satu hari. Yang ketiga, dampak positifnya adalah pemakaian listrik satu hari. Jadi, aktivitas Nyepi ini memberikan keuntungan yang lebih banyak sebenarnya daripada kerugian di bidang ekonomi. Mapaiketan ring kawentenan internet sane taler kapademang rikalaning Nyepi, majanten nenten jagi dados pikobet, santukan parikrama bisnis rikalaning punika taler nenten mamargi. Ngurah Wira, Bal TV.